Op it bouplak fan it Raadhuisplein yn Drachten binne lykwols net in soad jongeren. Mar de goed 1500 besikers binne wol tige entûsjast oer wat se sjogge. En dan moet hij precies 10 ton moet hij pakken. En zo gauw hij 10 ton heeft, wordt hij van binnen losgedraaid. En dan wordt hij heel die zorgen waar en dan gaat hij er aan die kant vooruit. Ik ben sprakeloos. Onvoorstelbaar. Gigantisch wat een bouwwerk. Ik vind het wel mooi. Ja, dit kom je alle dagen niet tegen. Dus om even alles te zien hoe het komt, het is hartstikke groot. It entûsjasme is dochs wol opmerklik, want doe't it plein der noch sa by lei, waard der in soad klage. No, se stadichoan no tinke der no, it fyn ik no toch wol moai. Ja, en ynteressant. En moai it sintrum. Der komme ek wenten dêr't âlderen selsstannich wenje kinne, mar wêr't wol soarch bean wurdt. Ik bin hiel bot oan soarch ta, dus dan is it wol maklik foar my. Hè? Ja. En wurdt it moai, fine jo? No, ik ha der even nei ynformearre. Der komt natuerlik in moaie grutte dûs yn en der komt even floerferwaarming yn. En as it kâld is, dan wurdt it waarm en is it waarm, dan wurdt it kâld. Dat binne allegearre plusdingen. Troch de krisis wurdt der folle minder boud en ferlieze in soad boufakkers har baan. Minne reklame foar de sektor. En dêrom binne der ek net in soad jongeren dy't kieze foar in bouoplieding. Yn Fryslân binne noch mar 15 oanmeldings foar it nije skoaljier. En dat is fierstente min. Wy binne as bou yn steat om de jonges de werkgarantie te jaan. Jonges dy't in goede opleiding folgje, dus net allinne mear it technyk, mar dêromhinne alles wat te meitsjen hat mei digitale. As dy jonges dêryn opleide binne, dan krije se garandearre wurk. En tekenje je dêr ek in kontrakt foar? No, wol fan it begjin af oan wol sizze, de jonges dy't dy opleiding fertekenje, mar natuerlik hun bêst ek dwaan, litte we earlik wêze, it giet net fansels, dy kinne wurk by ús krije. En gelokkich, der binne noch wol wat jongeren dy't wol alle dagen op 'e bouplak wêze wolle. Do hast talint. Ja, dat fûn ik ek al.